Cia bak kɛ mal. Da̱a̱ nir mal kɛ nhiam. Ruacɛ mɛ wëë kä ji̱ Gambɛl. Nɛ kɔn ti kä Gambɛlɛ, especially dieth gan. Kɛ nhiam cual ciötdä Cäŋ Kuɔth Nyak. Ɛ ram kɛl mi tekɛ gaat, gaat kä gɔ̱rkɛn. Lɔ tekɛ duel gɔ̱rkä kä Gambɛlɛ. Gaat kä go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɛn tekɛ future. Kiɛ dee kɛn tekɛ background mi gɔaa, duel gɔ̱rkä mi dee kɛn Nuɛri dee kɛn kulɛ transform. Nhɔkä jɛ lo̱ŋ ni wä gaat kä dee kɛ te duel gɔ̱rkä mi gɔaa mi dee kɛ naath dee kɛn kɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ. Ala min tuɔɔk kä Gambɛlɛ kɛ kui̱ duel gɔ̱rkä ca mi bec bec. Ala duel gɔ̱rkä Gambɛlɛ cɛ thil quality education. Ni tin kɔn tin lat kɛ decision, la decision maker rɛy duel gɔ̱rkä. Diɛw jɛn ɣöö ci ŋi̱thkiɛn cikɛ kuɛ̈ɛ̈ kiɛ cikɛ ŋi̱th ti cär kɛ ta̱a̱ danɔ lɛt wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Mi cäri kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn di go̱r ni ɣöö bi gaatku bä, bi kɛn ce̱tkɛ ta̱a̱ danɔ lɛt wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Ji̱n mi jak mi make decision la jak kɔn a go̱r ni ɣöö bi ŋa̱c ni ɣöö la standard du mɛndiɛn kɛnɛ di pinydu standard diɛn mi tëëdi. You know, mi ŋi̱eth du di̱i̱t ɛ bi car ni ɣöö tëëkɛ gat can ɛ tiap piny ti go̱r ɣöö dee kɛn thok dee kɛn ɛ ŋa̱c dee raan dee rɔɔdɛ luäŋ run. Ci dee gui̱ni kɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ kɛn kɛ local, kɛ they live in local community, they don't deserve to have a better education, you know, kiɛ quality education. Gaat kɔn kä Gambɛlɛ, ca kä yar. Ni kɛ gua̱th i̱ dan i̱ tok ni duel gɔ̱rkä. To four ɛ thok English, one up to four ɛ thok Naath, gɔ̱nɛ yɛ kɛ thok Nuɛri. Subject kɛl kä ruaadɛ Amharic, subject kɛl kä ruaadɛ English. Rest of the subject kɛ nyiŋ thok Naath. Gua̱th i̱ gɔ̱nɛ kɛ jɛ kɛ kui̱n ɛ yo ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Pick do ci wä class ca jɛ decide already, Ramadan ci kɛn buɔ̱ŋ ci kɛn kɛ gɔ̱r kiɛ ca buɔ̱ŋ ca kɛ gɔ̱r. Bia duel gɔ̱r kɛ cɛ thuɔ̱k ni. Ɛn gua̱a̱th mɔni ci nɛy ti ŋuan ci kɛ gɔ̱a̱r. Nɛy ti nhiam ti kɔn gɔ̱a̱r kɛ ni tok kɛn kɛ Amharic. Compulsory Amharic, lɛl jɛ ni gɔ̱na kɛ Amharic kä Gambɛlɛ kɛ ɣöö thilɛ na ti ciɛɛr ti ŋa̱c kɛ thok. Kuac kɛ thuk ti kɔ̱kiɛn i̱ ti ŋi̱i̱c naath kɛ buny, especially mi ram mɔ ci thok kä nyuun kiɛ ci thok kä Makuac. Kɛ ɣöö kɛn duel gɔ̱r i̱ kɔn i̱ gɔ̱r naath thi̱n. Dɔ̱ŋ mi ram mi kui̱ny nyuun, ɛ go̱r jɛn ɣöö bi naath bikɛ thiec. Ɛ kɛn kuer gäŋ, ɛ kɛn naan i̱ ben thi̱n, ɛ kɛn kɔn gaat ti nhiam ti tuɔk kɛ kuer gäŋ kɛ 1998 kä Europe kiɛ 1990 kä Ethiopia. Jɛn i̱ dan i̱ tuɔk duel gɔ̱rkä, ɛ lo̱ la kɔn a kɛ bi ni ji̱thdu, mi kɛn i̱ ji̱thdu kɛn i̱ luäŋ kɛ kap, ca ji̱ bi naŋ duel gɔ̱rkä, ci ca ji̱ bi gɔ̱a̱r piny. Ci maar cɛ naŋ duel gɔ̱rkä kɛ that time, nɔ ci ni loth kɛ run waŋ cua wä gɔ̱a̱r piny duel gɔ̱rkä. Ɛ mamadɛ kɛ go̱r jɛn wä bä duel gɔ̱rkä, kiɛ bä kuën bä jɛ ŋa̱c. Ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ wä cɛ naŋ duel gɔ̱rkä, so cɛ duel gɔ̱rkä yɛ tuɔk. Kuer gäŋ kiɛ kä lar mi ca nyuun kɔ nyuun ni cɛ tekɛ pi̱w ti ŋuan. Lo thilɛ duɔ̱m gɔ̱r na kɛ jɛ mɛ ni ti kɔn ti ma kuany ni ti ni, you know. Cu na ben kä kuer gäŋ ala ni dial tekɛ nyuun kiɛ duel gɔ̱r kɔ̱kiɛn tin kɔn tin ti wi̱i̱ yiër kɔ wi̱i̱ yiër in nyuun. Tëëkɛ pi̱w cu na ben kä kuer gäŋ kɛn kɔn ni ti nhiam ti kɔn ti tuɔk kɛ kuer gäŋ kɛ 1990, you know. Cua wä ni kä grade 4 kɛ thok Naath. Ala thok Nuääri ŋa̱cä jɛ ta̱a̱ kä grade 2. Grade 2 cua thok Nuääri cua jɛ ŋa̱c. Grade 2 mɔ cua thok Naath cua jɛ ŋa̱c thi̱n. Ala thok Nuääri cɛ bum thia̱kä. Amar ŋi̱i̱cä mɔni kɛ ɣöö bä thok Naath bä jɛ ŋa̱c. Bɛ wä kä class mi cä luny jɔk bɛ jiök kuɛn ɛmɛ nɛn. Tuɔɔkɛ kɛ kɛ ciöt leyni bɛ ciöt bɛ yɛ ŋa̱c mɛ gua̱th ɛmɔ cua Bible cua yɛ luäŋ kɛ kuɛn. Kɛ ɣöö ti Bible tëë thi̱n, Bible ŋi̱i̱cä naath ni ciaŋ. Cu thok Nuääri cu thiak cua jɛ cu ŋa̱c. Mɛni walɛ ŋa̱c ɛ thok Naath kɛ tuk ëëdan ëë cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kɛnɛ ta̱a̱dan ɛ nhɔkä jɛ ni ɣöö dee thok Nuääri dee jɛ ŋa̱c. Ɛ nyɔk ruacɛ jɛ cieŋ ni ciaŋ. Ruacɛ jɛ kɛ maar, ruacɛ jɛ kɛ mäthnikä, ruacɛ jɛ kɛ nyiam maar, kɛ gaan maar, kɛ ni diaal kɔn ti ni kɛɛl. Cua thok Nuääri cua cu ŋa̱c. Ko ɛ thokda. Ɛnɔ. Cua gɔ̱a̱r ya i̱ go̱r ni ɣöö bɛ ŋa̱c, cua go̱r ni ɣöö bɛ ri ban bä kɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɛn tin kɔn tin la thok la jakä ɣöö bi jɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö nhɔakä jɛ ɛn ɣöö bä thok Nuɛɛri bä jɛ kuɛn cua ŋa̱c ɛnɔ. Ɛn kuacä jɛ ɛn ɣöö nhiam thɔŋ mi tëëk mi tuɔɔk thi̱n kä grade 5. Kɛ ɣöö grade 5 mi ci wä thi̱n, you know, kɛn buɔ̱ŋ diaal gɔ̱r in kɛ thok Nuɛɛri kɛn diaal ba kɔ la̱th kä thok English. Kä cäŋ kuar min te kä New Land cu nɛy grade 4 ji̱ nɛy ɛ gɔ̱r thi̱n. Ca nɛy ŋi̱eec ɛ teacher ti ŋi̱eec kɛ nɛy kɛ thok nath, buɔ̱ŋ ni thok nath kɛn ŋi̱i̱c kɛ mɔ. Ram kɛl bä ciötdɛ bä lar Simon Munwell. Kä cäŋ kuar. Simon Mun tämɛ kuäär tämɛ Gambel. Pay kuany diɛw jɛ kɛn kɔr path pay wä. Thank. Ci Simon Munwell cɛ nɛy ŋi̱i̱c kɛ mi cɔal kɛ sign guath ɛn guath ɛmɔ. Mëë ci nɛy thok kä grade 4 kɛ wä dak kä grade 5 kä Dal Koc. Cu tuɔɔk kä bi nɛy jek ni thok English kä grade 5. Kui̱ nɛy cu nɛy kulɛ wä jek. Cu lɔcda tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn tukda kɛ ŋu, kɛ thok kɔaini. Kɛ ɣöö lät ciɛ tok ni jɛ nyɔk kä grade 1. Kä ji̱n a dɔ̱ŋ ci ji̱n ram mi di̱i̱t ci tekɛ run, ci run 10 ci kɛ cop. Cu nɛy kɛ gɔ̱r in gua̱a̱th ɛmɔ wenɛ kä grade 10. Wenɛ kä grade 12. Mɛn tuɔɔk jɛ nɛ kä university level gɔ̱a̱r kɛnɛ thok ŋa, gɔ̱a̱r kɛnɛ thok English. Ciɛ thok Nuɛɛri. So ɛ knowledge ɛ tekɛ nɛy, ci knowledge mi ro̱ŋ. Kɛ ɣöö thil nɛy foundation mi gɔaa. Ci nɛy ci dee gaat tin kɔ̱kiɛn. Gua̱r becɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi thil ji̱ foundation kä thokdan kualɛ wä ŋi̱i̱c thɔ̱ŋ mi la becɛ. Nɔ. Mɛn tuɔɔk jɛn ɛ kä Gambɛlɛ. Kɛ jɛn tam ruac kɔn kɛ jɛ tämɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö ba ti diaal ba kɛ lath kä thok nath kɛnɛ thok Amharic kɛ English. Alo ca region ca kɛ kam luaŋ ko dee yɛn nɛ kun yɛn ŋiɛc dee kɛn thok yɛn dee kɛn a gɔr. Cɛ jiɛk nɔ dee kɔn thok dan dee kɔn gɔr, but are you ready kɛ min ti nhiam gatdu ci prepare ki kucɛ prepare di kɛ university level. Min dan in dee gat dee wä thin run wala guici gatdu bɛ thuɔk kɛ grade 6 cɛ bi lɛ wek wä nhiam. Ji̱n ci ŋa̱c ɛn ɣöö tëë gaat nɛɛni ti di̱t ɛ tämɛ gaat kua̱rɛ ti gɔ̱a̱r kɛn thok English. Kɛ ready kɛ what to come, kɛ ready kɛ higher education. Ji̱n ci ŋa̱c ɛn ɛmɛ ci calculate gua̱thidan ni you're making decision kä ba tɔ̱tɔ̱ ba kɛ lath kɛn ɛmɔ. Mi ca region ca jak kä ba kɛ ka̱m lua̱ŋ. Kɛ jɛn dan la car kɛ ram mi ci gɔ̱a̱r mi tekɛ ŋi̱eth la cɛr ɛnan. Kiɛ ji̱n thilɛ ji̱ gat mi mɔ mi ŋot kɛ kuɛɛ mi dɔ̱ŋ kulɛ tuɔk ni jɛ gaat ku cikɛ di̱t kɛn diaal. Kä gaat wut in kɔn tin ba la dap kɛ gaat ku tɔtɔ la gaat gan ku tɔtɔ. Guic yɛ ala future in a future mi teti bikɛ stuck kä ŋi̱th ɛnan in dɔ̱ŋ ti thi̱n kɛ gua̱th ëëdan kiɛ guic jɛn ɣöö dee kɛ wä nhiam. Kä Gambɛlɛ ala grade 1 up to grade 6 kɛ thok Nuɛri. Becɛ loŋ compare to mi dan ɛ grade 1 to grade 5. Cäŋ ni tha̱a̱ŋ nath cak kɛn kui̱ni kuën thok nath. From grade 1 to grade 5, forget about English. Thilɛ kɛ foundation cak kɛn kui̱ni gɔ̱a̱r mɛn te mi ruac kɔn tëë ni di kui̱ kɛn gɔ̱a̱r thok nath kä cikɛ thuɔ̱k. Ci kɛn a gɔ̱a̱r from 1 up to 5. Cäŋ a thok kua̱cni cak thil jɛn bɔ. Then no ba ku upgrade ni cɛ from grade 1 to grade 6. Iɛ thok Nuɛri. You know, ala bi kulo tuk kä grade 7 kɛ English. Wä kɔn wɛn indiɛn, wä kɔn in tämɛ. Mi wä kɔn thin, kɔn iɛ kɔn. Wä kɔn ni. Education dan weni. Dieth gan yɛn ni. Mi ba ŋi̱th thin kɔn dee gat kɔn luäk, dee kɛ kɔn luäk kɛ jɛ run ba kɛ yar. A ba education ba lar wä gua loŋ. I have seen people kä comment in kɔn te cɛ post. I̱ gua yɛ loŋ wä dee ran dee a thok da gɔr. Cɛ jiäk, ji̱ ruac ji̱ jɛ already, cɛ ji̱ naŋ ni. Cɛ ji̱ naŋ ni ruac ji̱ kɛ jɛ. Kɛ buɔ̱ŋ ti kiɛn gɔ̱a̱r kɛ mɔ cäŋ ni ti kɔn tin gɔ̱a̱r kɛ language, Nuer department kä Gambɛlɛ. Thilɛ mi ji̱ kɛn, thilɛ mi cam kɛn ɛ jɛ cäŋ ɛ kɛl. You cannot get work in the office with thok nath. Cɛ dee tuɔɔk. Ɛ gua̱thdiɛn bi duɔ̱ɔ̱c ji̱ thi̱n, cäŋ ɛ kɛ bɛl ni te Gambɛlɛ, ŋa̱ ci lat ji̱ kɛ thok Nuɛri kä yɛ. Mɛ bi ɛ lar ɣän cɛ thuɔ̱k kɛ English, kɛ Nuer department, and then cɛ lat mɛ cɛ jek. Then ɔ ji̱n bi gɔ̱a̱r kɛ thok dɔ̱diɛn mi ruac wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Ko bi rɔ kulɛ liŋ, ku bi rɔ kulɛ liŋ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Puɔ̱nydɛ Ethiopia, puɔ̱nydɛ kuacɛ border wi̱i̱ ti go̱o̱l. Uganda, Kenya, South Sudan, wi̱i̱ ti kɔ go̱o̱l ti kɔ̱kiɛn, wä kä Djibouti ni, Somalia ni. Bi rɔ liŋ kɛ kɛ mɛndiɛn. Kenya ni. Bi rɔ liŋ kɛ kɛ thukädiɛn. Bi rɔ liŋ kɛ kɛ thok nath. Bi rɔ liŋ kɛ kɛ Amharic. Ɛ nyɔk ji̱n university level ci ro̱o̱du rialikä di ɛ duɔ̱ɔ̱pdiɛn bi gat bi wä gɔ̱a̱r kɛ jɛ mɔ. Mi thilɛ foundation here right now. Ko jɛn kɔn yɛr kɔn ruac kɔn ko tëë mi jiääk mi ci mi sap ni wal mi kual nyɔk ni jɛ nyɔk kual nyɔk ni yɛr nyɔk cuɔt kɛn na piny. I've seen Oromia region kä Gambela. Ruac kɛn kɛ Oromia fa cäŋ university la kɛn pass lɔrä baŋ thilɛ duɔr cäŋ kɛl mi lɛt kɛn. Ko gɔr kɛn thok Oromia kä ruaadɛ. But kä university bakɛ moc kɛ grade ni baŋ bikɛ path ala kɛn wiak kɛn ipuɔ̱nydɛ number one. That is biases, by the way. Ci gɔ̱a̱r nɔmɔ. Ci jɛn dan dee kɔn wä thi̱n. Kɔn Gambela kä ruadɛ la Gambela region dan. Go̱r kɔn wä dee kɔn tekɛ foundation. Language mi dee kɔn communicate kɛ jɛ kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. International world te dee kɔn communicate kɛ kɛ. Ci this limited language, Amharic ɛ limited along Ethiopia kä ruadɛ. Cäŋ Western world thil ram dee wä thi̱n kä kɔn. Right now it's very hard for people te ci wä kä Western world ni wä bi thok bi kulɛ wä tuɔŋ ni nyɔk again. Kä level dan ci kulɛ cop thi̱n. They know gaat kɔn tɛm kɛ jɛn gua̱th in ba jaŋ gɔr kɛn thok nath, gɔr kɛn Amharic. What are they gonna do with that, with those languages? Thilɛ duɔr mi bi kɛn a lat. Gat puɔ̱nydɛ kä Gambela ɛn tɛm mi wee one of the six wecɛ gɔr kɛ thok Nuɛri kä run ci chance jek lo bɛ gɔr kä Addis Ababa kiɛ ci lɛ go̱r grade 5 bɛ wä kä Addis Ababa thɔŋ mi wee gɔr. Guic ji̱ ba jɛ gɔr piny buny ni wee bɛ gɔr kä Addis Ababa. Cɛ bi gɔr di bi luɔny ni kä Gambela kiɛ thɔŋ mi ci luɔny naŋ kä Addis Ababa ba naŋ kä grade 0 kiɛ grade 1. Ŋa̱cɛ jɛ gaat ti ŋuan mi cikɛ jiɛn kä Ethiopia cikɛ wä kä East Africa, especially Uganda kɛnɛ Kenya. Lakɛ wi̱i̱ a luɔc kɛ piny ba luɔc kä 2 kiɛ 3. Kä ji̱n dɔ̱ŋ ci wä ni grade 6. Kä problem ŋu? Problem ɛ language kɛ kui̱ci thok dan ruac wi̱ny muɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ni ti tɔ̱ tin kua this poor decision kua jɛ mɛk cikɛ car la thuɔk kɛ duɔ̱p dan dee gaat dee kɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ. Ruacɛ la parɛ ni yɔ ruacɛ lo ɛn dieth gaat ta̱a̱ kɛ gaat ti go̱o̱rä dee mi gua̱a̱r dee kɛn a lat. Ɛnɔ. Ruacɛ kɛ kui̱ gaan kɛn ɣöö gaat kɛ duel gɔ̱rä mi niɛn dee gɔ̱a̱r thi̱n kɛ ɣöö Gambela right now thil duel gɔ̱rä mi gɔaa. I know. Mɛn nhiam kɛ duel gɔ̱rä tekɛ thi̱n irin kɔn tin ca kulɛ jak ɣöö bi thok Nuɛr bi kɛn ŋi̱eec kui̱ kɛn thok Nuɛri. That's number one. Ti ciɛrɛ kɔn tin ca buŋ ya ku luɔc kä grade 6 kui̱ kɛn thok Nuɛri. That's number one. Bi kɛn gaat bi kɛn ɣöö ŋi̱eec di kɛ thok Nuɛri kui̱ kɛn kuendɛ kui̱ kɛn gɔ̱a̱rɛ. Ɛ nyɔk ɛ Amharic ɛ diɛn ba gat ba ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ buny ben a kul ŋi̱i̱c kɛ Amharic ɔ kɛ gan Nuɛr kuec kɛ Amharic. Walɛ kɛn all the employees bi ka buny kɛ I believe Gambela thilɛ gan Nuɛr bi ŋi̱i̱c. Kɛ kɛn buɔ̱ŋ diaal mi a rit kä thok Amharic kɛn diaal. Look at all this disadvantage. Disadvantage in ti nuŋ kä gaat kɔn ti ci kɔn cɛr thi̱n. I'm ready for future kɛ gaat dee kɛ ti kɛ future mi gɔaa dee kɛ Nuɛr dee kɛn kɛ gɛr dee kɛ rodiɛn gɛr dee kɛn lɛ dikä dee kɛ mandiɛn lɛ dikä dee kɛ nɛy kɔ̱kiɛn dee kɛn kɛ lɛ dikä. But if this is the ŋa̱t mi duɔp na kɛ jɛ right now, ci future cɛ jiäk. So dee na yik puɔt kä Gambela mi ca jɛ ni nɔnɔ. Kɛ a tuukɛ ni kä ta̱a̱ da̱a̱n cieŋ na kɛ jɛ cɛ bɛc ci na lɛ wä kä education yar kɛ kɔn kua kɔn lɛ nyɔk luɔc piny kä zero level. How ŋi̱ny ŋuandan ja̱a̱ni ni yɛn kɔn in ci gɔ̱a̱r tekɛ doctor, PhD in tin kɔn ɛ Gambela ŋi̱ny ŋuandun ja̱a̱ni right now. Mother tongue cɛ kɔn naŋni. Kɔ la ku la lar kɛ company ni mɛ tëë wecdan kä mɛn lar yɛ kɛ ci kɔn lɛ thi̱n ɣöö jɛn thilɛ gat ti thuɔ̱k kɛ Amharic, thilɛ gat ti thuɔ̱k kɛ thok nath. Ba kulɛ okay mi jɛn problem nɔmɔ kiɛ jɛ riɛk kɛ tuɔɔk ba gaat ba kɛ la duel gɔ̱r kä nɔmɔ kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ lɛ thi̱n thɔŋ mi ba kulɛ jakä ready. But ala kɔn target dan ɛ university. Ɣöö bi gat bɛ wä kä university ɛ tëëkɛ foundation mi gɔaa kä language wi̱cdɛ kä university bɛ mi gɔaa bɛ cu lat bɛ feel luaacdɛ bɛ cu luäŋ kɛ mi rial ɛ jɛ kɛ cɛ bi lɔ wä yɔ̱ŋ kɔn i̱ ɣɔn a wä yɔ̱ŋ ɣöö ji̱n ci thil mi gɔaa mi ŋi̱ci. Wi̱i̱ tok ni jɛ cua guic ni yɔ̱ŋ tok ŋi̱c kɛn gɔ̱a̱r, by the way, let me tell you guys. A kɔn ŋakä cɛ yɔ̱ŋ ɛ gɔ̱r mi di̱t no thilɛ gɔ̱r mi di̱t i̱ yɔ̱ŋ. Yɔ̱ŋ a tɔ̱ thilɛ mi tuɔɔk ni jɛn dɛɛr a thɔŋ mi kuok rɔɔdɛ thi̱n kä thilɛ mi jiäkä. Kɛ ɣöö thilɛ foundation kɛnɛ ŋiɛthɛ kɛɛliw kɛnɛ jɛ la̱thi̱n kɛnɛ tuk ni wal gua̱th i̱ dan. Jɛn la lar kɛn ɣöö ji̱n mi ci di̱t ɛ la lɛl bi na wee duŋ mi luɔcɛ piny gari. Luɔcɛ gua̱th i̱ dan i̱ ŋuɔ̱t ɛ kuɛ̈thin dee ti gɔw luŋ dee kɛ la̱t kɛ ɣöö ci ŋuan ti gɔw ci kɛ bi nɛn gua̱th ci di̱t ɛn kɛ ɣöö thil ram mi mɔ your guidance kɛ that time thil ram jiök ni ɣöö weri ni kɛ direction mɛn. But right now here you are. Der mi gɔaa der ilat. Kɛ jɛn ta̱a̱ mɛn tämɛ. Dee gaat ku tämɛ right now. Dee kä lath duel gɔ̱r kä mi gɔaa. You prepare them kɛ university. Kɔ dee wä kä university. Dee kɛn mi gɔaa dee kɛn a lat. kä dɔ̱ŋ banɛ yar ikɛ kä kɔn tiɛni ci kɔn di̱t ɛ kɛ kɔn ŋi̱eec ti la teacher. Ɛn thilɛ mi cä mi lat baŋ ɛ bä lan jɛ baŋ ɛ can't teach. I cannot do that. Mi ɛ duŋ duël gɔ̱rkä bä yi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛŋu mi wanɛ mi lat kɛ jɛ. Ko ɛ mi dee yar ni ɛ tɔ̱ kiɛ mi dee ni ɛ tɔ̱ dee kɛ naŋ ko ni ɛ diaal go̱r kɛn mi gɔaa rɛy tekädiɛn. Ɛn raan go̱r mi gɔaa but kɔn go̱r kɔn ti jiäk. Yɛn ji̱ Gambɛl nhɔk yɛn ti jiäk. Nyuɔn kɛ kɔn ɛ kua̱r can lɛ ben ki education ba kɔn degrade nyɔk again. Luɔc kɛ kɔn kä mindset mi ci wä. Ɛ thok English min nyuɔn Gambɛl kɛ jɛ. Gambɛl nyuɔn kɛ thok Amharic. Nyuɔn kɛ thok language kɛ kuac kɛ language. Ko mi thok mi duŋ language is okay dɔ̱ŋ di okay yɛn a ciar liŋ diɛw jɛ lat yɛn in kɛl ɛmɔ duŋ do language dun ɛ different. So bia tekɛ common language mi bi yɛn dial wiaru liŋ kɛ jɛ ɛ jɛn nyuɔn Gambɛl kɛ jɛ. Ci grade ɛ daar mi nyuɔn Gambɛl kɛ jɛ thilɛ mi naŋ kä ŋa̱t thilɛ mi naŋ kä education. Of course education cɛ jiäk already gat kɔn ŋuan mi ni kɛnɛ mi gat thɔŋ mi thilɛ mi la wial luaŋ la wial luny jɛn jɔk. Bɛ te duel gɔr kä kɛ kɔr runi. But after that ba jɛ joc. Bɛ ben ɛ Gambɛl bɛ rɔ bi lar ni wee ca li jiök bi lɛ ben cɛ tekɛ juey ci kɔc te thin ci ŋut te ni kä ci jɛn. Kɛ tak tin in kɔn ci ideas ci kɛ wä thil cɛ thil duɔm mi wi̱i̱ kɛ jɛn nhiam. Ko ji̱n thil ji̱ foundation mi gɔaa. Ɛn foundation ɛ English mi ruac kɔn ko higher education ɛ thok diɛn. Higher education ɛ thok English. Ciɛ Amharic kä ciɛ thok nath. Ɛ thok English. So it means that gaat kɔn banɛ kɛ prepare right now. Kɛ kɔn mi exam grade 12 kä ruadɛ imagine kä Ethiopia kɛɛliw ala grade 12 a ja kuany kɛ la kɛl. Ca kuany nyɛ duŋ state kä ruadɛ. Gambɛl ca dun kuany kä ruadɛ. Amhara region ca dun kuany kä ruadɛ. Oromia region ca dun kuany kä ruadɛ. Tigray region ca kuany kä ruadɛ. Kuany kä jɛ la kɛl kɛ go̱o̱k jɛ ɛn ɣöö ŋi̱eec kɛn ni kɛn subject di kɛl tɔ. But here is the problem. Oromia region gɔ̱r kɛn kɛ thok Oromia fa. Ji̱ Gambɛl gɔ̱r kɛn kɛ English kɛ ala from 7 to 12. Mi ji̱n wi̱i̱ kä Addis Ababa gɔ̱r kɛn kɛ thok English from 7 to 12. Anyɔk mi ji̱n wi̱i̱ kä private kɛn dial from 0 up to grade 12 ɛ English. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn mi gui̱n mɔ dee na dee kɛ pa̱r kɛ jɛ. Puɔ̱ny gaat kua̱r pua̱nykiɛn ci gaatkiɛn ci kɛn gɔ̱r kɛ this gɔ̱r kɛn kä private school. Anyɔk ci kɛn gɔ̱r ɛ wi̱i̱ kä Addis Ababa gɔ̱r kɛ wi̱ni kɔ̱kiɛn. Kä mi gɔ̱r kä Addis Ababa gɔ̱r kɛn kä British school. Kɛ go̱r kɛn thok. Rum mi tëëkɛ international community ci ben foreigner bikɛ communicate kɛ jɛ kɛ thok mi gɔaa kɛ thok English. Kɔn gua̱th mɛ yuɔr ni kɔn kɛ zero level. Like this is education go̱rɛ change. Like I say yesterday, we got to change this. Go̱r dieth gan go̱rɛ jɛ bia ruac. To me thilɛ riɛk I will be talking. A cäŋ thil ram bi liŋ I will keep on talking 'cause nɛmɛ yɛrɛ gaatkä. There's a time wut kɛl cɛ lar ɣöö mi education mi thil quality education yar kɛ ni gaat kɔ. Ŋuɛn dee gaat kɛ dee kɛ ŋi̱i̱c cäŋ. 'Cause ci gaat ci kɛn bo̱o̱ nhiam ŋuɛn dee gaat dee kɛ moc kɛ clear the legend ŋi̱i̱c kɛ cäŋ. 'Cause it's better than nothing, by the way. Dee gaat dee kɛ ŋi̱i̱c cäŋ kɛ thok mɔ dee kɛn ɛ ŋa̱c. Kɔn te right now mi lɛl jiɛn nɔnɔ ɣöö gua̱th mi nɛy ti kɔn tin te gua̱th mɔ mɔcɛ kɛ yio̱w gua̱th. Gaat kɔn lath kɛ rɛy mac. Ci education, ci quality education. Kɔ cɛ nɛn kä ŋa̱t cɛ nɛn already kä college, you know. Ala min ti thin ci duŋ thok. Ɛ kɔ kuac kɛ thok Amharic kiɛ thok nath. Thilɛ foundation kɛ English kɛ all the subject lat kɛ English. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r ca lat kɛ thok kɛ waynä. Kan kä lat kɛ Amharic. But right now ram kɛl kä ni ti kɔn ti nhiam dɔ̱ŋ gat in gɔ̱r gua̱th mi go̱r jɛn ɔ gat nɛn dial di bɛ ka ruacɛ kiɛ bi gat kɛn ka ruac kɛ gua̱th in bɛ jɛn dan tuɔɔk. Ɛn täämɛ mɛn ɛ wä duɔl mɛn ɛ wä kä rɛy kumɛ kä kiɛ ni gua̱th mi na thin la go̱o̱n ram mi mɔ ŋäc thok kiɛ ram mi mɔ ŋäc ruac. Mi gaat kɔn kui̱ kɛn thuk ɛ tiɛ ɛŋa bi kɛn ɛ jiök ɔ nɛmɛ lɛlɛ nɛnɛ. Cä language barrier right now cä jɛ jek personal ɛn puɔ̱nydä. Ɛn ɣöö kui̱c kɔn thok. Jɛn dan ruac kɛ kɔn ko bi raan bɛ mi jiäk bɛ jɛ lat kä kui̱ci thok. Ɛn international language ɛ English. A kɔ forget ni jɛn ɣöö i̱ university level international language ɛ English right now. Cäŋ Addis Ababa wi̱i̱ ɛ kɔɔt tin lɛ diɛ kɛ thok ŋa̱ni kɛ thok English. It's not Amharic. Kɔ ji̱n dan go̱o̱r kɛ jɛ bi nɛy diaal rɔ̱diɛn liŋ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. It's not force ɣöö ji̱n bi thok Amharic bi jɛ ŋa̱c. Ci force. Ɛn raan tëë kɛ choice. Gambɛl mi ruac na thi̱n kɛ thok Kawayni kɛnɛ thok Amharic. Ɛ choice ni jɛ. Mi ca la ruac na ruac kɛnɛ mɔ ci na ruac kɛ jɛ. Ɛ personal choice. Ɛ nyɔk dunan mi ɛ kun a lɛl kɛ Gambɛl mɛni. Ɛ choice ɛ diɛn. Because I want to know. Decision mi poor making, you make a poor decision, by the way. La wi̱i̱ a yier ni generation ɛ te nhiam. Ca yier ni ji̱ ram dan ku decision make today. Ji̱n thilɛ ji̱ plan 10 years from tomorrow wee cop kä 20 years ŋum bä wä la. Kä ji̱n ɔ gua̱a̱th mɛn tämɛ thilɛ mi lätdi. You do not even give them a proper education. Radadiɛn mi thuɔ̱k kä college jɛn wä kɛ ŋi̱eec, radadiɛn mi thuɔ̱k kä university level mi thil ideas bä. Dɔ̱ŋ bä kulɛ bä go̱o̱rɛ jɛn wä bɛ ŋuan bɛ kulɛ ŋa̱c. Ɛ jɛn wä gat ɛ ŋi̱eec ɔ ram mi tekɛ poor education background mi thil mi ŋäc bä gat wä ŋi̱eec kä jɛn ɔ thil gat bä wä ŋa̱c. Let's say mi ŋi̱i̱c kɔn naath kä ci kɛn education mi gua ci kɛn ɛ jek ŋa̱c ɛ jɛn wä to̱l kɛn ɛ nɛ kɔn ɛ nyɔk. Bi ŋi̱eec a jiäk ŋi̱eec ɛn wee to̱l nɛy kɔ̱kiɛn. The same thing cirɛ kɛ doctor mi ŋi̱i̱c jɛn tämɛ kä kɛn i̱ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɛn a tum kɛ jɛ gɔaa. Bi nɛy kɔ̱kiɛn bɛ kɛ yar thɔŋ mi kɛ tuɔm dan bɛ tuɔm kɛ kɛ kɛn i̱ nyuɔth direction in gua̱a̱n i̱ jɛn. Thing ca bi lan kɛ for saying ba kɛ lat kɛ mi nɛn kɛ ni wee ŋum lɛ rɔɔd kɛ society dan. Kɔn to̱l kɔn anywhere. Kua̱r kɔn pa̱ny kɛn cak kɛn kui̱ thok English mɛ cikɛ ruac kɛ jɛ. Politician kui̱ kɛn thok English dan ruac na ni wi̱ny muɔ̱n diɛn kɛ jɛ. Mi raan ri̱t dɔ̱ŋ da̱a̱ kɛɛr ɔ diɔ̱k. Ko ci kɛn practice lat a jɛn thok Amharic. Sometime ci kɛn wi̱i̱ lath ko mi kui̱c Amharic no ci ji̱ raan kɛ, but this is lie. Ɛn raan dee ruac kɛ thok dan ɛn liɛŋkɛ a wi̱ny muɔ̱n, especially English international language, not Amharic. Amharic already ko ŋa̱t kɛ ruat is in Ethiopia alone. If you go outside of Ethiopia, you are dead. Thilɛ bi liŋ nothing. Ba luɔ̱ny ji̱ thok puɔ̱nydu radadiɛn. Kiɛ bi lɛ go̱r duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee ri do̱p rien te dee ji̱ kul naŋ nhiam bi kul mi lɛni kɛ. Kɛn meeting lin ka nɛ naŋ a na raar kɛ ŋak cɛ wä ka ambassador ŋak ca ŋu naŋ ji̱ wec dɔ̱diɛn wä ca ŋa̱c ɛn wä ji̱n ŋi̱c ithok. Mi kui̱c ithok ca i̱ dee mi naŋ a bi wec dɔ̱diɛn cɛ dee mi tuɔk. Bik te ni gua̱a̱th dan ti thin right now kä Gambela ku kɔn rɔ dan limit ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci kɔn go̱r nɔ banɛ ruac kɛn ikɔ̱kiɛn. Guic kɔn i̱ Gambela surrounding dan kä ruaadɛ kä kua̱r kɔn mi kuk lɔ jal wi̱cdädiɛn bikɛ mi ruac kɛ thokdiɛn. Professor lät kɛn ɛŋu? Mariok wecdan kä Gambela. Ci ri mɛn cuɔ̱cɛ dan cuc kɔn kɛ jɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn quality education kä kɔn. Thilɛ jɛ. Jɛn dan jɛ Gambel kɛ jɛ jɛn a jak kɔn ɔ bi kɔn poor decision mi mɔ ci nɛ kɔn bikɛ cikɛ bi naŋ nhiam jɛlɛ kɔn ka mi kɛ jɛ mɛ. But this should stop. Cɛ rɛ kɛ leadership mi bad leadership la ja lar kɛ nɛ mɛ jiɛk ɛn ɛnɛ. We got to start fighting kɛ education nan tɛ kɔn ɛ Gambel. Dee ŋuɛn dee gat dee aŋiɛc ni caŋ kɛ ABCD dee nɔ dee ja wi̱i̱ aŋiɛc kɛ thok mi dɔŋ i̱ bɛ jɛ naŋ ni nhiam kɛ yɔ ba jɛ wä nyɔk kɛ kat yɔ. Thok Nuɛr ruac nak kɛ jɛ cieŋ. Family ruac kɛn kɛ thok nath cieŋ. A ciöt kuan, a ciöt pi̱ni ŋäc kɛnɛ wi̱i̱ kä thuk mi Amharic, you go and you communicate with the people there. But work environment tit kɔn ɛ nyɔk university mɛn kulɛ lari kɛ loŋ jɛ ni thɔŋ mi liep kɔn ɛ thuk English mi ciɛ jɛn ɛ buɔ̱ŋ ni tin kɔn tin ti kä higher education kä gɛr kɛ thuk Amharic kɛn dial. Ɛ nyɔk ba thuk Nuɛr ba jɛ cuɔ woc bi ni dial bi kɛn gɔ̱a̱r kɛ thuk mi. Let me simply say this, mi ɛ fair ɛ lo ɛ pɛr rɛ Ethiopia right now. Thuk diaal ɛ kä wuɔckɛ ɛ na gɔ̱r kɛ thuk Amharic kä ruaar ba cu lar ni ɣöö ca jɛ yuɔr piny ɛ central government. So bi ni diaal bikɛ gɔ̱a̱r kɛ Amharic bɛ cua mi gɔaa ba yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö di ca lar nhial thɔŋ ami. Bi kɔn diaal cu gɔ̱a̱r gat kɔn bi yɛ gɔ̱a̱r kɛ Amharic. Kɛ run cieŋ lɛl wä kä Addis Ababa bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö bä wä ji̱ŋ ni Amharic thi̱n. Then ɣän tɛmɛ bä wä kä grade 6 mi ji̱n wi̱i̱ grade 7 thɔŋ mi kiɛ wi̱i̱ grade 6 gɔ̱a̱r kä Addis Ababa ba ji̱ disqualify bi luny ni kä zero level. Nɔmɔ ci fair, canɛ guic, ci fair, nɔmɔ ci fair, thil fair mi a thin. So yɛn ji̱ higher education gan wen kɔn gɔr kiɛ tin tekɛ decision making, please, go̱r jɛn wä bia decision mi gɔaa bia jɛ make again. Go̱rɛ jɛ, nɛmɛ gat kɔn bi bɛc ji̱ bi jek ɔ, gat bi bɛc ji̱ jek ɔ. Bi kuɛ nyur kɛ gat cäŋ a duɔr thilɛ mi ŋäcɛ. Video ni guiɛn kɛ video ni thok ŋuani, ɛ thok Amharic kiɛ thok Nuɛri. Guiɛn thok nyiŋ thok kɔaini. English. Kɛ go̱r an ɣöö dee min dan lat kɛ wi̱ny muɔ̱n diɛn dee jɛ ŋa̱c. Ku jaŋ gat ko bi prepare kɛ min dan te nhiam. Bi kɔn wä kɛ mi yier kɔn kɛ lo naŋ kɔn kɛ piny nyɔk kä zero kɛ ta̱a̱ dan gɔr kɔn kɛ jɛ wä ni kɔn kä zero level nyɔk ci kɔn go̱r bi kɔn nhiam gat kɔn. Guys, canɛ duɔ̱m gɔaa canɛ nyɔk. Canɛ fight kɛ jɛn kui̱dɛ education, education gɔaa ni ciaŋ ɛn ɣöö dee jɛ rialikä. Ci mi gɔaa. So jɛn dan go̱rɛ ni ɣöö dee nyuak a yɛ kɛɛl. Go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ ŋa̱c jɛ ni ɣöö ŋum tuɔɔk kä nɛ kɔn kä Gambɛlɛ duŋ duel gɔ̱rkä ɛ mi teti. Kɛ duŋ duel gɔ̱r kɛ riɛk. Duŋ duel gɔ̱r kɛ riɛk. Thok Nuäär dee ti kɛ private class thilɛ problem. Dee ji̱ ŋi̱eec bank thilɛ problem. Koni puɔ̱nydɛ ɛn ni mi cual i̱ luaak Kuɔth, luaak Kuɔth la gɔ̱r kɛ thi̱n bank lɔr bank. Dee raan dee gɔ̱r thi̱n kɛ cäŋ dɛr ni ti ŋuan gɔ̱r kɛn kɛ cäŋ dɛr bank. Ɛ ci thilɛ yur, thilɛ rial mi yur piny thi̱n. Tëëkɛ volunteer kɛ thok Nuäär dee ŋi̱i̱c bank lɔr bank. Mi go̱n thok Nuäär i̱ lo̱ jɛn la main criteria kä ji̱ ɣöö raan a tekɛ foundation thok Nuäär. Thia̱k kɛ lo̱ŋ. Dee ŋi̱i̱c luaak Kuɔth dee free. Kɛ thok Naath. But main thing dan kulɛ wä thi̱n ɛ wä ba yɛ naŋ wecdɛ diɛn run ci kɛ university ca gɔr ci kɔn ci cin dan ɛ banɛ gɔr kɛ thok Nuɛri. Wa gɔr wecdɛ diɛn. Bi kulɛ wä cuk grade 7 bi kulɛ wä jek ala jadid cak kui̱ny mɛ dan lot bi kulɛ luɛth ji̱ nɛ mɛ ŋun tämɛ nɛ mɛ ŋu kä jɛ ni kɛ ti di tok ni mɛ dan ni kä grade 1 bi kulɛ wä yic kä grade 7. Kɔn ci wä kɔn nhiam wä kɔn wä jɔk kä Gambɛla. Jɛn dan go̱rɛ ni wä dee lar yɛ ɛn bia tekɛ mal banɛ nyɛ wä jek.